çınar ağacı üzerine yapılmış bir kalp gördü. Bu kalp çivriyle ağacın üstüne kazınmıştı. Ah güzel çınar, kim yaptı bunu sana? Ah güzel kız, keşke herkes senin gibi olsa. Bence de aynen öyle. Biz önceden çok mutluyduk ama sonra iyi insanlar tükendi ve insanlar yerleri çok atmaya, yaşam alanlarımızı kirletmeye başladı. İşte bu kalbi bir genç yaptı. Öyle acıyor ki. Ama bazı insanların içinde hala umut olabileceğini fark ettik. Onları bir tohum gibi yeşertebileceğimizi düşünüyoruz. Hilal canından emindi ve ekledi. Bunu yapabileceğimizden eminim. Hatta ben de size yardım ederim. Örümcek başladılar. Küçük tersi insanın kulaklarını çevreye temiz tutmalarını sızladı. Örümcek ağlarıyla çevreye ilgili şiirler yazdı. Çınar kökleriyle haber taşıdı. Hilal ise arkadaşlarıyla koşup planlarını büyüttü. Planları işe yarıyordu. Dünya temizleniyordu. Sonunda ağaca çökeceğiz. Elbette serçe. Yoklar ağaç yaşayabileceğim olanlar olmayacak. Ama küçük bir sorun vardı. Hala bazı mutsuz insanlar vardı. Bir gün o insanlardan biri ağaç keserken Çınar'a denk geldi. Ve tam kesecekken bir ses duydu. Ve hemen arkasına baktı. Ses dedi ki, Çınar, ben Çınar, ne olur kesme beni. adam şaşırdı ve peki dedi. Ağacı kesmekten vazgeçti.